Анаркотикатә маҭәашьарқәа рыҭиразы аоперативтә информациа аус адырулеит, иагьынарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәара ахылаԥшраҭазы аусбарҭа аусзуҩцәа. Уи иабзоураны дааныркылеит ареспублика Узбекистан атәылауаҩ 1991 шықәса рзы ииз Астонова Иулдуз Зокир-Кизи. Зыгәҩара иҟоу азакәан шьаҭада иаалхәеит иара убас мҽхакы ҭбаала рыҭира хықәкыс иҟаҵаны Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыраҿы иҵәахны илыман маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа ззырҳәо рхархәарала аларҵәара хықәкыс иҟаҵаны анаркотикатә маҭәашьар метадон. Иаанкылаз лажәақәа рыла иҟаҵаз аилаҳәара маҷқәа рыцыԥхьаӡа раларҵәаразы лара илзыршәон ҩба-ҩба 1000 мааҭ. Аԥҳәыс лыцәгьоуратә гәҭакы нагӡо, Аҟәа агәаны амҳаџьырра рыԥшаҳәаҿы иҟоу ауаажәларратә парк аҿы анаркотикатә маҭәашьар згәылаз аилаҳәарақәа рышьҭаҵарҭақәа мҩаԥылгон. Иара убас амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыҭира лнапы алакын, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟалҵоз аҭыԥқәа рфотосахьақәа ҭылхуан, нас амессенџьер Telegram ала акоординатор изылышьҭуан. Анаԥшцәа алархәны имҩаԥырго аоператив-ԥшааратә уснагӡатәқәа раан иаанкылаз хатә гәаԥхарала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәара ахылаԥшраҭаразы аусбарҭа аусзуҩцәа идлырбеит маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟалҵоз аҭыԥқәа, уа иҵәахыз, аҭира иазырхиаз анаркотикатә маҭәашьар метадон ылыргеит, урҭ азышьҭҩы иҟынӡа анеира иахьымӡеит. Ацәгьаура аилазаашьа азгәаҭаны Иулдуз Астонова лганахьала Аԥсны Аҳәынҭқарра Республика ашьаустә закәан еидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусҭҵаара аҟәша. Ацәгьаура зыгәҩара ыҟоу дырбаандаҩуп.